Yuga el perro se volvió inteligente. BTS no es malo, cantan buenas canciones, lo malo es su comunidad femenina, que llegan al punto de dar cringe o pena ajena. Jugar Gacha Life no te hace un niño de 5 entre 7 años para nada, es un juego divertido, lo malo es sus vídeos mal editados que dan cringe. Free Fire no es basura, es igual que Fortnite, buen juego divertido, lo malo de este es que los jugadores son presumidos y mal educados llegando a dar cringe. Jugar Roblox, Free Fire, Gacha no te hace gay o jugar Minecraft, Call of Duty o Warzone te hace gore, cada uno tiene sus gustos, ambos tipos de juegos